Hello. Ullumikkut eqqartulerniarpara kalaalerpassuusugut soorlu. Amerlasoorparparpassuusugut. Nalusaratsigu qanoq ililluta eqqarsartariatsigu allanngortissinnaanerigut. Uanga eqqarsartarnikuuvunga imatut aatsaat toqqissilluni peroriartorani inuunermi ingerlariaqqittoqarsinnaasoq. Taava tassami soorlu inuunermi nuannersumik perorluni inersimasutut inuusoqarsinnaasoq taama eqqarsartarnikuuvunga. Taava kisianni inersimaseriartuaarnini paasiartuaarnikuuara ukiut 16-inngusarsunni imminut suliarilunga ingerlannikuuvunga. Ukiut 16-inngusarsunni imigassartornikuunngilanga. Ukiut 17-inngusarsunni 17-ini ikiaroornartutornikuunngilanga. Ukiunilu arfineq-marlunni cigarettimik puigortarnikuunngilanga. Taamaakkaluartorlu peroriartornera imerfiusumik, tassami sakkortuumik imatut paaffiusumik peroriartunngilanga, kisiannili oqaatsimi persuttaaffiusumik peroriartornikuuvunga imerfiusumik, taavalu aamma kamaaffiusumik oqaatsinik sakkortuunik atuiffimmi. Taamatut oqaannarsinnaavunga. Suna tamaat sianinngeqqissaarlugu inuunikuuvunga. Sakkortuumik kamariataartartumik ataataqarpunga. Asannittorujussuuvoq, piffissaqartorujussuuvoq. Kisianni aamma angerlarsimaffimmi uninngaannartoq. Ima paasillugu anaanama suna tamaat isumagivaa. Akisussaaffik anaananniippoq annerpaarpaaq. Imertaraluaqalutik anaanama killilersornikuuaanga, struktureqartinnikuuaanga, qassinut angerlassanerlunga, qassinut nerissanerluta, qassinut innassanerlunga, qassinut atuariartussanerlunga. Taakkua strukturerit anaanama ingerlannikuusaata annaannikuuaanga. Taava imminut suliarilerama aamma sakkortunikuuvoq, atornerlugaanikuuvunga. Kinguaassiuutitigut atornerlugaanikuuvunga. Taanna aamma ammarnikuuara ukiut arlallit qaangiummata. Oqaloqateqartarpunga assigiinngitsunik, naapinnikuuakka iluarinerpaarpaasakka arnat marluk. Taakkua uummatinniitsittuaannarpakka. Aappaa suli oqaloqatigisarpara. Taava eqqarsartarnikuuvunga ilumut ajunngitsunngussanerpunga inersimasunngoruma. Inersimasunngoruma toqqissisimatitsinnillugu perortitsisinnaanerpunga. Kisianni nalunngilara qamanerpiaq uanga aalajangiussimanikuuara nammineerlunga uanga perorsaassanga toqqissisimatitsinnillunga. Qaquguluunniit meerartaassagaluaruma toqqissisimatissavakka. Meeqqakka uanga toqqissisimappata inuunera aatsaat toqqissisimasutut misigisikkusukkakkit. Uanga nammineerlunga toqqissiviillunga perornikuugama. Kingulliunneqarlunga pingaartinneqarnanga, qiimmassaagaluarlunga kamaanneqaannaavillunga toqqissivissaqarnanga, saaffissaqarnanga, ammaffissaqarnanga. Angajoqqaakka oqaloqatigisinnaanagit qanoq misigissuseqarnerlunga. Taava uanga aalajangiussimanikuuara qangali meeraallungali, immaqa meeraallungali, naluara alliartornini kisianni suli inersimasumut appakaatinngerujussuarlunga imminut oqarfiginikuuvunga qaquguluunniit meeqqakka meerartaassagaluaruma toqqissillunga perorniarpakka. Taanna qanoq anguneqarsinnaava? Ila apeqquterujussuaq. Qanorluunniit aqqusaagaqarsimagaluaraanni. Tamanna anguneqarsinnaavoq sukkulluunniit. Qanoq nammineq massakkut misigisimanerlunga annikkukkit. Eqqarsartariaasera qanoq eqqarsarpunga, sakkortusinnaapput, nuanniissinnaapput, nuannersuusinnaapput, illarnartuusinnaapput, taakkuupput uannut ingerlariaqqitsitsinikkut. Aappaqarnikuuvunga marloriarlunga sakkortuunik. Kingulleq sakkortunerpaarpaarpaavoq taanna Pasinninnermik nappaatilimmik aappaqarama. Naamik. Pasinninnermik nappaatilimmik aappaqarama. Allaalluunniit ima sakkortutigivoq naggataatigut. Angutsip saneqqunniarlunga qiviarluni ilassippanga pasilissavaanga. Taama sakkortutigisumik aqqusaagaqaraluarlunga nammineerlunga ikiortissarsiorlunga kammalaatikka attavigalugit oqaloqatigisartagara attavigalugu aniatitsillunga kamallunga qiallunga anniarlunga kiserliugaarlunga inoorusukkunnaartarlunga taakkua aatsaat misigeqattaanerakkit aatsaat toqqissiartorneq misigivara. Misigissutsit imaannaanngillat, misigissutsit arlalipparparparpassuupput. Ukuinnaanngillat pakatsineq, maqaasineq, kamak, aliasunnaq nuannaarnerlu. Taakkuinnaanngillat, arlalippassuupput. Imak allaat kiserliornikuutigaanga. Inoorusukkunnaarlunga. Kisianni kammalaatinnguakka taakkua allanngunngisaannartut, taakkua uannittuaannartut, taakkua qaqugukkulluunniit uannittuaannartut, qaqugukkulluunniit piffissaqartuaannartut. Taavalu minnerunngitsumik taakkua uanga imerajutut ikiaroorajutut oqaassuussimaninni ilagisartagannguara. Qanorluunniit ajortigisunut oqalukkaluaraangama annissuiffigisinnaasara. Taakkuupput uanni uummatinni nukittorsaasut. Ilartaqattaarnanga. Ullumikkut nukissaqarninni nukissanik tunisisut asanninnermik takutitsisut inuuteeq ilaartaqattaarnanga. Asanninnermik takutitsisut killiliisinnaaninnut aamma nukittorsaaqataasut. Taava taakkua saniatigut nammineerlunga eqqarsartaatinut imminut nuannersunik eqqarsaatigissaguma. Ajuallappoq una. Imminut eqqarsaatigisaguma nuannersunik. Tassuma saniatigut nuannaartorisaqartarpunga arnanik. Sakkortuunik aqqusaagaqarnikuusunik. Taakkua tusarnaartarpakka. Tusarnaarnerpaasarparalu Louisa L. Hay. Taanna eqqarsaatinik nuannersunik imminut tunngasunik saatsitsisinnaagami. Taassuma eqqarsartariatsikkut aamma ilinniartippaanga imminut qanoq eqqarsaatigissuunga. Imminut qanoq nuannersumik eqqarsaatigissuunga. Imminut qanoq nuannersumik eqqarsaatigiguma nukissaqarnerussasunga. Ajornarnerpaarpaatut misiginikuusara unaavoq. Imminut tarrara isigalugu oqarfiginissara asavakkit. Illioqqissaarneri asavara. Johanne nuunuutaa asavara. Nuunuarartannguara asasariaqarpara perortariaqarmat. Ingerlaqqittariaqarama. Inersimasutut aamma akisussaaffeqarnerunissara aamma perusullugu nammineq qanoq ittuunera akuerisariaqarpara. Pissusisuttut akornanni isigisaqarnikuunermut pissusisuttarpunga. Kisiannili taakkua tikinnaveersaarnissaanut pingaartuuvoq nammineq qanoq eqqarsarnera anisissallugu. Qanoq misiginera massakkoqqissaaq anisissallugu pingaaruteqartorujussuuvoq. Neriuppunga una oqaatiginiagara paasinartoq. Qanorluunniit aqqusaagaqarsimagaluarani, qanorluunniit naqqannissimatigigaluarani, qanorluunniit sakkortutigisumik misigisaqarsimagaluarani nuannersumut ingerlariaqqittoqartuaannarpoq. Taanna eqqaamaqqunaqaaq. Aamma neriuppunga eqqarsaatissiissutigalugu paasineqarsinnaasut taakku eqqarsartatit uanga nammineerlunga ingerlatakka. Ilinniartuakkakka ullut tamaasa. Ukiorpassuarni ilinniartuarpakka puigorsinnaasarlugillu. Aamma allatut ajornaqaaq, ilinniarnikuunnginnakku meeraaninninngaanniit nalunartarpoq. Apeqqutissaqaraluarussi imaassinnaavoq tulliani allatut akigissi. Imaassinnaavoq apeqqutissaqarussi aamma nassuiaasinnaasunga. Tassa taanna uanga nammineerlunga peroriartorsutiginikuusara nassuiaatigivara. Ajunngissuusi. Hej hej. Hej. Bye bye.